Wel, bore da i chi gyd, a diolch am y croeso cynnes unwaith eto yma yn Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Now, a lot has changed since I was here last. After a grilling by Sioned and Mike, I was then appointed the outreach officer and youth worker of this church, and I'm due to start in September, so unfortunately I think you'll be seeing a lot more of me here. But one person I know who would have been delighted with this was my old Bible teacher, Hugh Matthews, who of course was a minister of this church. And I think it's lovely that in a way, even though we have lost Hugh Matthews, that his ministry here lives on. And I just think that's a wonderful thing. Gadewch i ni gyd weddio i ddechrau ein haddoliad. Let us all pray together. Roes di mi lawer arwydd fy mod i'n un o'th blant, ac fy llygredd arglwydd, mi garwn fod yn sant. Argraffa ar fy nghalon adnodau'r gyfraith wen, a dwg y pur obeithion a roddaist i mi ben. Amen. And we'll begin by singing our first hymn of the morning. Geiriau rhif 76, hymn number 76. Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man. Y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Being near God is what's good for me. Hymn number 76. Daw'r darlleniad y bore yma o ail lyfr y Brenhinoedd, pennod 6, adnodau 1 i 7. And if you're following on in your English Bibles, it's the second book of Kings, chapter 6, page number 373. Adfer y fwyell. Dwedodd y proffwydi wrth Eliseus, edrych yn awr, y mae'r lle yr ydym yn byw ynddo gyda thi yn rhy gyfyng i ni. Gad i ni fynd at yr Iorddonen a chymryd oddi yno drawst bob un i wneud lle y gallwn fyw ynddo. Dwedodd yntau, ewch. Ond meddai un, bydd dithau fodlon i ddod gyda thweision. Ac atebodd, dof. Yna aeth gyda hwy ar yr Iorddonen i dorri coed. Tra oedd un yn cwmpo trawst, syrthiodd ei fwyell i'r dŵr, a dwedodd, gwae fi, syr, un fenthyg oedd hi. Dwedodd gŵr Duw, ble y syrthiodd? Dangosodd y lle iddo. Torrodd yntau ffon a'i thaflu yno, a nofiodd y fwyell. Dwedodd, cod hi, ac estynnodd ei law a'i chymryd. A boed i fendith Duw fod ar y darllen a'r gwrandawiad o'i air. Amen. And we'll sing further, hymn number 763, emyn rhif 763. Gwnes addunedau fil i gadw'r llwybr cul, ond methu rwy breswylydd mawr y berth, chwanega eto nerth, i ddringo'r creigiau serth, heb flino mwy. Hymn number 763. Gwnewch i ni droi at Dduw mewn gair o weddi. Let us all pray together. Gweddïwn. Dear Lord, before there were names for anything, you spoke this world into being and called it good. You know every person gathered here, every heart that walked in this morning carrying something, some of it visible, but most of it not. So, Lord, we come to you as we are today and not as we wish we were. Arglwydd, ti sydd yn adnabod pob calon yn y lle hwn. We pray this morning for those among us who are unwell, in body, in spirit, in the quieter ways that don't show on the surface. For those awaiting a test result, for those recovering from surgery, for those managing pain, and all those who are suffering daily. Be near to them, Lord, in their pain and in their sleepless nights. Arglwydd, bydd yn agos at y rai sydd yn glaf, a bydd yn falm i'w poen nhw y bore yma. We pray for those who feel unmotivated this morning, those who feel worn down, those who are unsure where the energy for tomorrow is meant to come from. Arglwydd, we don't ask that you simply cheer them up. We ask that you meet them in their tiredness. Remind them that you do not love them any less for feeling this way. Arglwydd, bydd yna, bydd yn gynorthwyydd i'r rai sydd yn teimlo'n flinedig, heb ofyn iddynt esgus fod fel arall. And we pray this morning for those who are searching, for those who long for something that they cannot quite name, those who sense there might be more than what they've found so far. Lord, give them patience with the searching and give this church the grace to be a place where questions are welcomed rather than rushed past. Arglwydd, cofia y rai sydd yn chwilio, y rai sydd eto i dy ganfod di. Rho iddynt y dewrder a'r nerth i glywed y lais di yn gliriach, Arglwydd. We pray too for the world you made and entrusted to us. We've seen wildfires burning in parts of this country. We see wider carelessness that so often lies behind these disasters. Lord, we ask for the wisdom to live more gently on this earth. Dysg ni, Arglwydd, i ofalu'n well am y byd yma rwyt ti wedi rhoi yn rhodd i ni. So, Lord, gather all of this up this morning, the sickness, the weariness, the searching, the world itself, and hold it. And not because we have asked in the right words, but because you are the kind of God who listens, even when we say it badly. Arglwydd, gwrando arnam, nid am ein bod ni yn bobl perffaith, ond am dy fod ti yn Dduw sydd mor dda. Felly, Arglwydd, rydyn ni'n rhoi'r holl bethau yma i'th ofal di yn awr, yn enw ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Good morning all and a warm welcome to you. A mae'n hyfryd gweld amryw o ffrindiau ac aelodau o eglwysi eraill wedi ymuno â ni y bore yma. Mae'n hyfryd iawn. Ond, a hefyd y rhai sydd yn gwrando o gartre. Mae'n glên cael eu cwmni nhw hefyd. Ond croeso arbennig i Noah. Ac mae'n hyfryd cael Noah nôl yma gyda ni. Ac fel ddedodd Noah ar y dechrau gwasanaeth, fydd e yma dipyn mwy o'r hyn ymlaen. Ni'n falch iawn o gael dy gwmni di a dy arweiniaeth di hefyd. And as a church, I'm sure we are all delighted in having Noah Evans here with us as our youth and outreach worker. And we wish him every success and happiness here in London. There will be no evening service here tonight or midweek service during the week. However, the monthly organ recital is still on. So that's five past one. The organist this month is Aaron Preston. I keep on wanting to say Aaron Walters. I'm sorry, Aaron, I'm not giving you a new job. Aaron Preston is, as I was explaining last week, is John Jones's nephew, and any of you know John Jones, he's a very talented musician. The family is a very talented musician. So it's well worth coming to listen to Aaron play this Monday. So Wednesday. Wednesday the 19th, Aaron will be here at five past one. Then next, talking of talented organists, I want to thank our lovely organist. Diolch i ti, Will, fel arfer, ni'n gwerthfawrogi. Next Sunday, our minister will be back after his summer holiday, and I'm sure we want to give him a good welcome back, and we'll be glad to have him back. And then what else? Oh, a couple of things. Anne Cush gave us the lovely flowers because her son got married yesterday, so I hope we all went well, and all the best to Alan in his married life. The other thing, I received a notice, and I've put it up in the foyer there. There's going to be a concert at the Royal Academy of Music about Morfydd Owen. So if any of you are interested in it, I am sure it would be quite fantastic, because there's not a lot about her, and she was an extraordinary, as Sioned will tell you, an extraordinary musician. So worth having a look at that and the details. I won't announce them. Now we'll come round and do the collection, and then dewch las dair am baned o de ar ôl diwedd yr oedfa. If you're wondering why I'm dripping here, it's quite hot up here, so please forgive me. I don't know how Will is managing up there, but yeah, forgive me. Ond fe ganwn ni ymhellach nawr, geiriau rif 259, hymn number 259. Cofiwn am gomisiwn Iesu, cyn ei fyned at y tad. Ewch, pregethwch yr efengyl, gwnewch ddisgyblion ym mhob gwlad. Deil yr Iesu eto i alw yn ein dyddiau ninnau nawr. Ef sy'n codi ac yn anfon gweithwyr i'w gynhaeaf mawr. Hymn number 259. I'r rai sydd ddim yn nabod fi, dwi'n 25 mlwydd oed. I've played a variety of different sports since I was young. Fi hefyd wedi tyfu lan gyda dau frawd ac un chwaer. And so it won't surprise you then to hear that I'm a very competitive person. Sa'n hoffi colli, yn enwedig i un o fy mrodyr neu fy chwaer. And whether a night out with my friends feels like a success sometimes depends entirely on whether I've beaten them at darts or at pool. Ond mae'n wirionedd syml a chyffredin i ddweud bod pob un ohonom ni yn colli weithiau. We all lose sometimes, and we lose in all kinds of different ways. Weithiau, pethau eitha di-nod. Ni'n colli gêm o Scrabble, colli wallet, colli allweddi, colli cwsg. Our favourite football team losing. Losing is part of everyday life. Mae colli yn rhan o fywyd. Nawr, Roger Federer oedd un o chwaraewyr tennis mwyaf llwyddiannus yn hanes y gêm. Roger Federer won close to 80% of all the tennis matches that he contested across his career. But of all those matches, how many individual points do you think that Federer won in all those matches? Well, you might guess that it's something near that 80% again, maybe a little bit lower. Yr ateb, 54%. Federer won only 54% of all the points that he ever contested in his tennis career. It shows then that in tennis, as in everyday life, even the most successful among us, the most prosperous, the strongest, we all lose quite often. But there's one thing, I think, that is worse than losing. Gan ddefnyddio esiampl gyfoes, beth yw'r un peth sydd yn waeth na cholli eich ffôn chi? Well, I'd say that the only thing that's worse than losing your phone is losing someone else's phone. Mae colli rhywbeth sy'n berchen i chi, mae fe boen. Mae'n un peth, mae'n rwystredig. But when you lose something that belongs to someone else, well, it's a completely different feeling, isn't it? Mae yna euogrwydd. Chi'n teimlo bod chi mewn dyled i'r person yna. Well, this is exactly what happens to this man in this story in the second book of Kings. Mae'r dyn yn mynd ati i geisio codi lle mwy iddo fe a'i bobl i fyw ynddi. Mae'n mynd ati i dorri coed gyda'i fwyell e. But having lost the axe head in the water, he cries out, "Gwae fi, bwyell wedi fenthyg oedd hi. What should I do? This axe was borrowed." The first thing he thought when his axe fell in the water was, "Oh no, that wasn't my axe to lose." But what does this story tell us about our lives today then? Fel wedes i'n gynharach, mae colli yn rhan annatod o'n bywydau bob dydd ni. Well, if we are God's people, if God is above all things, if God created us and is responsible for everything in our lives, then all of these things are on loan from God. Duw sydd wedi rhoi'r amser gwerthfawr yma i ni ar y blaned. Are we accomplishing enough with this time that God has lent us, I wonder? Ydyn ni'n gwastraffu? Ydyn ni ddim yn gwneud y mwyaf, yn colli yr amser yma mae Duw wedi rhoi i ni? Are we using every minute of this generous gift to live as he wants us to live? Mae'r salmydd yn gweddio am hyn yn Salm 90. "Dysg ni felly i gyfri'n dyddiau i ni gael calon ddoeth." It's a prayer for wisdom to use what has been lent to us rather than wasting it. Ac mae'r Apostol Paul yn mynd gam ymhellach yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid wrth iddo atgoffa yr eglwys yng Nghorinth. "Oni wyddoch fod eich corff yn deml i'r Ysbryd Glân? Nid yr eiddoch eich hunain mohonoch. Prynwyd chwi am bris." Even our bodies, our age, our lives, they don't fundamentally belong to us. They're all on loan. These are all borrowed from God. Nawr, efallai bod rai ohonoch chi wedi llogi car rhywbryd yn eich bywyd, falle ar wyliau. And those who have hired a car on holiday will know that you tend to drive more carefully. You don't risk speeding. You don't park it, messy parking. Chi'n cymryd gofal mawr i beidio a'i grafu e. Well, why? Because you know that you have to give it back in the same condition as you received it. Yeah, falle hefyd achos bydd chi dalu am unrhyw damages, wrth gwrs, ond fundamentally it's because you know that this car is not yours. And I think that's how we should live with everything that God has given to us. Our time, our gifts, our relationships. Dyn ni ddim byw fel perchnogion, ond yn hytrach fel rhywun sydd yn gofalu am rhywbeth sydd wedi ei fenthyg. And it's very easy to lose precious time without even noticing. Os chi byth eisiau gwybod faint o amser chi'n gwastraffu bob wythnos, er enghraifft ar eich ffôn, mae modd mynd mewn i settings a gweld eich screen time chi. Now, every time I look at my screen time, it's always a surprise, if not slightly embarrassing, really. Just gweld faint o oriau sydd yn diflannu bob wythnos, heb fawr ddim i ddangos amdanyn nhw. But losing doesn't always have to be a discouraging word. Mae Iesu'n treulio pennod gyfan yn Luc 15 i siarad am golli. Dafad ar goll, ceiniog ar goll, mab ar goll. And Jesus doesn't talk about losing in order to shame us, but rather to show how much God himself values what is lost and how far God is willing to search until he finds it. Yeah, ni yn colli. Ni'n colli yn aml iawn, but God is always ready to go after what is lost. And so that was the first point I wanted to make this morning. Colli, what is lost. The second one, acknowledging, cydnabod. Now, of course, to use the time that God has given to us in order to do good in this world, we have to work. A dyma'n union oedd y dyn hwn yn gwneud yn y stori y bore yma. Oedd e'n llafurio. Oedd e'n torri coed er mwyn adeiladu lle newydd i'w bobl e i fyw. He was building a better world for his people. Ond nid dyna beth ydyn ni yn ceisio gwneud hefyd yn y lle hwn? Ceisio gwneud bywydau'r bobl o'n hamgylch ni yn well. Ceisio gwneud gwahaniaeth i fywydau pobl allan fanna. But as this man does this, he's cutting these trees to create a better life, the axe head falls into the water. Nawr, heb ben miniog y fwyell yma, a gyda dim ond dolen, roedd torri coed yn llawer anoddach i'r dyn hwn. Without the sharp end of his axe, this labourer would have had a torrid time cutting down those trees. Chefs often say, don't they, "Let the knife do the work." Maen nhw hefyd yn dweud fod torri bwyd gyda chyllell heb fin miniog yn beryglus, yn llawer fwy peryglus na torri gyda chyllell miniog. And that's because you have to overuse your own strength when cutting, which often leads to injury. Nid y gyllell sydd yn gwneud y gwaith bellach, ond ni sydd yn ceisio gwneud gwaith y gyllell. And that's exactly what was happening here. This man was trying to cut these trees down without the sharp edge on the head of his axe. Nawr, mae coedwigwyr profiadol yn dweud rhywbeth tebyg am fwyell. Stopping to sharpen the blade feels in the moment like you're wasting precious time. Ond, mewn gwirionedd, mae munud o hogi yn medru arbed oriau o chwysu diangen nes mlaen. Those moments of preparation are the most productive thing you can do, even if it feels like you're wasting your time. I wonder, do we do this in our own lives too? Ydyn ni'n rhoi gormod o bwyslais ar ein cryfderau ni yng ngwaith yr eglwys? Do we let God, like the sharp head of the axe, lead us and lighten our labour? Neu ydyn ni yn mynd ati dorri coed gyda dim ond y ddolen, heb rym miniog Duw ar ei ben? Cutting trees with a blunt axe is hard work. It's tiring. It's frustrating. And in the same vein, doing good in places like this without God's assistance and guidance is futile. Fel y mae'r proffwyd Zachareia yn ein atgoffa ni. Nid trwy nerth ac nid trwy rym, ond trwy fy ysbryd i, medd Arglwydd y lluoedd. A dyma oedd union eiriau Iesu ei hun yn yr efengyl yn ôl Ioan. Hebddo fi, ni ellwch chi wneud dim. And this is the simple truth before us today. We need God's edge. We cannot just rely on our own strength. No matter how hard we work, it will only take us so far. Now, I'm sure every one of us here knows someone who has suffered from burnout in life. Efallai ni ein hun. Working harder and harder, late hours, no rest, and yet feeling like nothing is changing, nothing in your life is improving. Bod ein holl ymdrechion ni yn mynd yn ofer. Well, this is exactly the handle without the blade. Does dim diffyg ymdrech yma, ond diffyg llafn miniog, diffyg Duw, diffyg nerth Duw. Ei ddiffyg e i wneud y gwaith caled ar ein rhan ni. So let's make sure that God is at the head of our axe as we work today. Gadewch i ni wneud yn siŵr fod pen y fwyell wedi naddu yn finiog. That our relationship with God is whole, that it's close, and that he is part of every element of our work in here and beyond. Which leads me to my third and final point for you this morning: rising, codi. Now, having lost this sharp head to his axe, this man doesn't panic, nor does he give up entirely. Dyw e ddim yn meddwl bod popeth yn iawn chwaith. Mae'n gweddio wrth Eliseus, sy'n cael ei alw'n ŵr Duw. When things go wrong in our lives, it's very easy to give up straight away. But what this man does here, he recognizes that it's to God we should turn in times like this. Y cam cyntaf i gael y llafn miniog yma nôl yw i droi yn ôl at Dduw. Now at home, when I've lost something and I'm searching for it, what do you think the first question my mum asks me? "Where did you see it last?" Ble nes di weld e diwetha? And like a mother who always knows best, the man of God answers the same way. Ble syrthiodd hi? Where did it fall? And although this question annoys me at times, Mum is usually correct. In order to get something back that is lost, very often you have to go back to the exact point where you lost that certain thing. Os ydyn ni'n teimlo bod Duw yn bell iawn yn ein bywydau ni, gadewch ni feddwl am hyn. Ble aeth ein hagosatrwydd at Dduw? Where was it? Where did we lose our prayer, our enthusiasm, our love for him? Os ydyn ni'n colli nabod ar Dduw byth, mae'n rhaid i ni fynd nôl ato lle gallwn ni ei ffeindio unwaith eto. And this is exactly Jesus' message to the church in Ephesus in the book of Revelation. Ond mae gennyf hyn yn dy erbyn, i ti roi heibio dy gariad cynnar? It's the exact same question Elisha asked this man. Where did it fall? Where did you get lost? Mae Duw eisiau i ni i fynd yn ôl i'r union fan honno. Nid i'n cywilyddo ni, ond er mwyn i'n harwain ni ato ef unwaith eto. Now, having asked where the axe head fell, mae Eliseus yn taflu darn o bren i mewn i'r afon. And then this miracle happens. A heavy piece of iron rises to the surface and floats. Mae'r hyn oedd ar goll wedi suddo, oedd yn farw ar waelod yr afon bellach wedi codi i'r wyneb. And remember which river this was, Afon yr Iorddonen. The river where Naaman, the leper, went under the water and rose a completely healed man. This is where Jesus would later be baptized. This is the river of rising. And it's a sign of the great hope of our faith today. What has sunk can rise once again. A dyma'r union yr un patrwm a welwn ni gyda Iesu a Pedr ar y dŵr yn yr Efengyl yn ôl Matthew. When Peter begins to sink beneath the waves, Jesus doesn't just stand back. Mae'n estyn ei law yn syth, yn ei ddal. This is who God is. This is his nature. He reaches his hand towards whatever it is that is sinking. Whether that is a piece of iron, like in our story tonight, or any one of us if we're ever in trouble. A remarkable miracle from God. Ond dyma eiriau Eliseus ar ôl y wyrth fawr hon. Cod hi. Cod hi. God is the one who raised the iron to the surface, but it's the man himself who must reach out his own hand in order to receive the axe back. Duw sydd yn gwneud rhyfeddodau yn ein bywydau ni. But it's us who has to reach out and take hold of what he is doing. Dyw Duw ddim yn gorfodi neb. He raises the edge back within our reach. Y gwaith caled wedi wneud ganddo ef. Ond ein gwaith ni yw estyn amdano a chydio ynddo unwaith eto. Meddyliwch am waith lifeguard wrth y môr neu wrth bwll. Think of a lifeguard by the sea or by a pool. If he sees someone in danger, he doesn't just shout instructions from the shore. Pan fydd argyfwng, mae'n neidio i mewn i'r dŵr ei hun ac yn tynnu'r person allan a'i ddwylo ei hun. He dives in and intervenes himself. But even then, the drowning person must stop fighting against the water and let himself be pulled out. Ac yn yr un modd yma, Duw sydd yn gwneud y gwaith caled o achub. But we ourselves must stop fighting and instead reach out in order to receive from him. Now, of all the miracles you can think of in the Bible, this one might seem like one of the smallest. Yn ail llyfr y brenhinoedd yn unig, mae Duw yn dod â thân o'r nef i ddifa milwyr. He purifies the poison water of Jericho with salt. Mae'n addo mab i wraig Swnem ac yna'n codi'r un bachgen yn ôl yn fyw. As I've mentioned just now, he heals Naaman of his leprosy. And yet, yng nghysgod yr holl wyrthiau hyn, efallai bod achub pen bwyell o waelod afon yn swnio fel gwyrth fach iawn i Dduw. And yet the gracious God is willing to restore an old borrowed tool to one man who is in trouble. Now, if God cares that much about a small piece of iron, then just imagine how much he cares about all of us here today. Mae'n anodd iawn dychmygu ei gariad anfeidrol tuag atom ni. Therefore, whatever we feel that we have lost today, our faith, our hope, our cutting edge, it is never too far away for God to raise it back to the surface. Ond, i ni estyn ein llaw ni ein hunain er mwyn codi yr hyn y mae Duw wedi rhoi i ni, er mwyn ei enw. Amen. A gan ddiolch i Will wrth yr organ, fe ganwn ni ein hemyn ola. We'll sing our last hymn this morning, hymn number 494, Geiriau Mawr Pantycelyn. Cymer Iesu fi fel rydwyf, fyth ni allaf fod yn well, dallu di am gwna'n agos, fy ewyllys i yw mynd ymhell. Yn dy glwyfau byddai'n unig, fyth yn iach. Hymn number 494. Boed i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas melys yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon a hyd byth. Amen.